Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai para sahabat Leslar dimanapun kalian berada, selamat berjumpa dan selamat bergabung kembali di channel YouTube Leslar Update. Info-info menarik terbaru dan terhangat seputar Lesti Kejora dan Rizky Bilar. Bagi para sahabat yang baru menemukan channel ini, jangan lupa untuk selalu mendukungnya dengan cara like, subscribe, dan komen, serta bunyikan tanda lonceng notifikasi, tujuannya agar para sahabat tidak ketinggalan info-info menarik selanjutnya. Baiklah para sahabat, kabar terbaru di malam hari ini tentunya datang dari Dedek Lesti Kejora dan Kakak Bilar ya. Dimana di sini ada unggahan dari akun sahabat ya, yakni Ana_Leslar. Di sini ia mengunggah postingan Dedek Lesti Kejora tengah panik ya, yang melihat kakak Bilar jatuh pingsan dan berdarah ya. Wah, ini membuat Dedek Lesti Kejora merasa panik dan cemas tentunya ya, karena kekasih tercinta tiba-tiba pingsan. Dan di sini terlihat perhatian Dedek Lesti Kejora terhadap kakak Rizky Bilar. Sangat sayang sekali ya, sangat mencintai Rizky Bilar, karena ternyata ini adalah sebuah prank. Dan tak lupa ada Hinata mengomentari ya, Bang Bilar dong yang di prank katanya. Pengen lihat sih reaksi abang kalau Dede enggak di prank. Juga kelihatan nih sayang banget ya. Tentunya Dedek Lesti Kejora terlihat sangat sayang dan cinta sekali kepada kakak Bilar. Lihat saja ketika kakak Bilar ngeprank Dedek Lesti dengan pura-pura pingsan. Ini sudah terlihat jelas ya bahwa Dedek Lesti Kejora saking cinta dan sayangnya hingga menangis. Dan kita sontak saja ya, melihat Dedek Lesti Kejora panik seperti itu, kita jadi cemas nih. Dan rupa-rupanya Bang Bilar ngeprank Dedek Lesti. Wah, ada Ana Leslar pun menuliskan sebuah caption nih di laman Instagram pribadinya, prank yang bikin jantung ampe mau copot nih Dedek sampai nangis katanya ya. Emang Rizky Bilar benar-benar luar biasa bisa membuat Dedek Lesti menangis. Ini semata-mata hanya ingin menguji rasa sayangnya Dedek Lesti terhadap kakak Bilar ya. Namun kita tahu meskipun Dedek Lesti tidak di prank atau diuji kesetiaannya, kita sudah tahu bahwa Dedek Lesti Kejora memang sangat mencintai dan menyayangi kakak Bilar dengan setulus hati. Jadi kita sebagai para fans daripada Leslar harus mensupport dan mendukung hubungan mereka nih sampai ke jenjang pernikahan ya. Itu dulu kabar terbaru seputar Lesti Kejora dan Rizky Bilar bersama Leslar Update. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.